hommikut kätte on jõudnud järjekordne nädalavahetus ja meie jaoks tundub, et see tähendab nüüd selliseid miniseiklusi, sest seekord me oleme minemas Las Paasse. Nagu te teate, mulle meeletult meeldib seal rannamaja sööbida, seal on üks mu lemmikuid tubasid, see vaade, see vaim on lihtsalt nii et ma kinkisin oma vanematele mingi hetk siis külastuse sinna ja minu vanemad kinkisid Peikale külastuse sinna, nii et me otsustasime, et kuna sellel nädalavahetusel on ema sünnipäev, siis me läheme kõik koos ja naudime, kuigi noh, meie rannamaja minna ei saa, sellepärast, et me lähme koeraga ja mul on nii kahju, et hotellides ei ole seda, et sa saaksid koeraga nii-öelda üksta puha, mis kategooria tuppa minna, et neil ongi näiteks noh, et sviit on koeraga ja sviit ilma koerata, et lihtsalt mingisugune lisatasu rakendub koristamise eest. Et kuna seda võimalust ei ole, siis ainsad toad, kus laulasmaal saab olla koeraga, on peamajas esimesel korrusel, twin toad ja noh, peab suga minna, twin tuba ei ole kõige ideaalsem, sest hästi tore oleks seda panna sükse suure voodi peale aegelt, aga ei ole hullu, kuna me tellisime endale just ära reisivoodi, või noh, beebile reisivoodi, et saamegi seda siis koos unpackida ja testida esimest korda. Et me lihtsalt ei tahtnud Lilit see kord maha jätta, kuna me järgmine nädalavahetus juba läheme puhkemajja, kus ta ei saa kaasa tulla, seega, et sellel pereseiklusel ikkagi osaleda saaks, siis otsustasime selle toa kasuks ja see saab olema nüüd siis Peepsu esimene spaaklastus ja ma nii loodan, et tale meeldib, sest tale ujumine üldiselt väga meeldib, et enne kui ta 2 kuuseks saime, käisime mitu korda ujutamises, mis on siis vannis on ju ja nüüd me oleme käinud 2 korda ujumises, kuna seal tohib ainult korra nädalas käia, sest see on beebile suhteliselt intensiivne trenn, et 30 minutit vees seal igasugust pulli teha, et viimane kord õppis ka sukelduma, mis nagu ma arvan, et on emale hirmutavam kui lapsele, see tähendab lihtsalt, et ta tuleb selt ääre pealt niimoodi vee alt läbi ja ma tean, et beebidel on see refleks, et nende hingamistoru läheb kinni, et ei ole midagi hullu, aga ikkagi natukene on hirmus, kui sa vaatad, et su beebi käib vee alt läbi, kuigi see on noh, millisekund on ja aga endale tunneb see terve igavik, kui ta seal vee all on, aga isegi see meeldis tale väga, seega ma usun, et spaas on ka tore. Nii et pakime taaskord kotid ära, siis pakime ema kingitus ära, mõssin talle siukse mõnusa kleidikese, millega kodus siis chillida Sportlandist. Siuke pikad käised, või noh, semipikad käised, puma oma kõrgem krae, pikk ümber, et ma usun, et talle võiks see täiega meeldida, sest tal on üks lemmik hallkleit, mida ta kogu aeg annab, mis on siukse sarnase lõikega. Nii et pakime selle ära, haarame tordi, lilled ja suundume juba siis laulasmaale. Laulasmaale kohale, saame tuba võitme kätte ja ma mõtlesin, ma kiirelt näitin teile tuba enne, kui me kõikid oma kodinatega siia sisse tulemas. Ma kujutan ette, et siis on see fully packed, sest see on siis tavaline startup tuba, kus saab lemmikloomaga olla ja näeb ta siis välja selline. Ma ausalt öeldes ootasin, et on nagu mega retro hõng, sellepärast, et ma ei teadnud, et siin on ka mingid uuendusi tehtud. Vaada, on kusjuures mega nupsia. Tundub, et siin on kõikegi värskenduskuur läbitud, ägedad pildid seinas, miniatuurne telekas olemas, väike kaapikene, vaatame, mis see vannituba teeb. Vannituba on meil natukene, mul ei ole kaarti sees praegu, panen kohe kaardiga sisse, siis ma saan üle näidata, mitke see vannituba on. Nii, vannituba on siis natukene süksem retroma vaibiga. Light is fading fast from this old town we gotta go. Saime kogu pandega ilusesti oma asjad tuppa,
lükkasime siin need voodid kokku, et meil oleks rohkem ruumi siin. Et me saaks tema reisivoodi kokku panna ja noh, ilmselgelt nagu meie kõigi kolmekotid. Lilikott, tort, lilled, snäkid õhtuks, ehk et me oleme täielikult hõivanud kogu selle toa. Kuigi üllatavalt, kui voodid kokku panna, siis nagu täitsa on siin ilusasti ruumi. Ja ma mõtlesin, et kuna ma tavaliselt käin jõusaalis teisipäeviti ja neljapäeviti ja meil teisipäeval olid külalised, siis mul jäi see vahele, nii et ma lähen tein kiire sutsaka siin jõusaalis, samal ajal kui nad chillivad rahulikult toas. There's a push and there's a pull, there's a new moon and then it's full. The tide will rise and rise until it falls. And there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. Jõusaalis on käidud ja oh my god, see on kõige parem jõusaal, mida ma üldse spaas olen kohanud. Siin on kõik varustus olemas. Ei ole harjutust, mida sa ei saaks teha. Minu teada Fafi omad aitasid seda sisustada ja see on see sama koht, kus siis mina käisin personaaltreeneriks õppimas. Nii et nad teavad, mis nad teevad ja ülimõnus oli sõike väike sutsakas teha. Kui me tuppa tagasi jõudsime, siis pisike hakkas just oma unne minema. Nüüd ta tegi sõike 23 minutit power napi. Nii et me üritame mõelda, kas minna taga kohe nüüd praegu spaasse. Või minna sööma, et me vist kaldume sinna poole, et käia spaas ära, siis panna ta mu vanemate juures tuttu ja siis me saame söömas kahekesi käia esimest korda. Ma ei tea, kas me julgeme, vaatame, kuidas see asi meil siin rullub. Kivipaperkäärid ja otsustasime, et me lähme ikkagi Peepsuga koos sööma. Me pole seda ka varem teinud, aga kuna ta oli ilusasti väikse powernapi teinud ja söönud, siis me lootsime, et me saame istuda ja päriselt seal koha peal süüa ja see õnnestus. Ja Ott ja Matilda on alati see koht, kus meil meeldib käia siin, sest me ei ole väga fansid, nii et vikasse minek tundub natukene liiga out there, ma isegi ei viitsiks riietuda selle jaoks, seega otsustasime jah, et me Vika broneeringu tühistame ja lähme sööme seal. Ja nüüd me oleme tagasi toas, tal on taaskord tuduaeg, seega proovime selle reisivoodi lahti teha, vaadata, kas ta natukene magab ja siis lähme Nana ja papa juurde, et siis Nanale soovida palju õnne sünnipäevaks. Nii oleks on muidugi oma vanematel olda Nana ja papa. Sest minu jaoks on ema ja isa, aga meil on praegu see probleem, et me kohe ütleme nagu Pärnu vanaema ja Valingu vanaema ja see on või liiga pikk, nii et me harjutame niimoodi, et minu vanemad on siis Nana ja papa ja Peika vanemad on vanaema ja vanaisa, et äkki see õnnestub. Aga kõigepealt tudu ja siis tegutseme edasi. Waste your time on me. Me tuppu tagasi täpselt Peepsu uneajaks. Tõenäoliselt läks nüüd siis ööunne ja nii naljakas on elada lihtsalt elu mingisuguste 90 minutiliste segmenti täna ja kui sa nendest kinni pea, siis on jama majas päev on rikutud. Aga praegu tegastas on siis jah isikaisustudus, mitte oma uues reisivoodis, aga loodetavasti tänas õhtu jooksul me jõuame seda ka veel ikkagi proovida, sest ta tundub peale vaadates mega hea valik. Ta on ülikerge, mida kaasas kanda, kuigi Peika kannab teda kogu aeg. Ja
kokku oli panna lihtne ja mulle hästi meeldib see, et ta on erineva tasandiga, ehk et praegu kui ta on beebi, siis põhi on kõrgemal, et ma oleks seda lihtsam sinna asetada, aga samas kui ta on vanem, siis saab selle põhja panna madalamal, et ta saaks välja sealt ronida. Nii et teoorias tundub mega hea voodi, nüüd tuleb lihtsalt praktikas seda siis ka testida, aga me tulime praegu Lilluga õue jalutama, sest ma tahtsin krõpsu süüa ja tuleb välja, et krõpsupakk on way liiga vali, et toas seda teha hetkel ja mõtlesin, et võibolla siis on paslik ka teile paar sõna vahetada, et eks me hommikul näeme uuesti, sest me ei ole ikka veel spaasse jõudnud, meil on spaasse vaja minna. I think you're rewiring my mind. I've been taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in. 'Cause baby, it's like a light storm to be yours. Oh. Hommikud, kette on jõudnud järgmine päev. Me käisime juba söömas ja vastab tõele, et kõige paremini maitsev toit on see, mis on kellegi teise tehtud, eriti varakult hommikul. Ehk et hommikusöök oli imeline, neil oli tekinud sinna ka gluteenivaba leib, mis on tore, et ma ei pea enam oma leiba kaasas tassima, kui ma siin käin. Ja sõnaga mega mõnus oli. Me jõudsime tuppa tagasi, pisike tegi oma esimese une juba, oma reisivoodis, tundub, et ta kiidab selle heaks vist, sobis tal igastavis seal tüdude. Peiga läks juba massaaži ja kui tema tagasi tuleb, siis on minu kord ning siis me lõpuks ometi lähme spaasse. Mis on ju selle trippi üks pointe, et beebi saab esimest korda minna vees möllata niimoodi suures kohas, et nad lubasid meil teha hilise check-outi, et me saaksime tema uneaegadega selle paremini ilusasti klappima. Aga jah, kui peika tagasi on, siis on minu kord minna massaaži nautima. Seega nii kaua me chillime pisikesega, kes on hommikuti tegelikult väga jutukas meil, jah! Ja näeme teiega juba varsti! Massaažis on käidud ja oh my god, see oli nii mõnus lihtsalt, kui sul on tund aega kohustuslikku puhkamist, sest kodus on ikka see, et kui peepsud käes ei ole, siis mõtled, et võiks põrandad üle käia, nõud ära panna ja nii edasi. Aga ma ei saanud tund aega mitte midagi teha peale lamamise ja nautimise, mis oli nii mõnus. Ja lifehack kõigile, kes on sellised, kelle tissid täituvad väga palju piimaga, et kui sa pead kõhuli olema, siis ei ole väga mugav olla, siis kui ma rasedusjärgses massaažis käisin, siis mulle öeldi, et võtta käterätik, rulli ja pane siia nii-öelda puubside alla samal ajal, kui sa pikutad, et siis on ülimugav ja täiega vastab tõele, sest kui sa ikkagi tund aega seal oled, siis piima jõuab tissidesse koguneda, nii et kui ma tuppe jõudsin, siis ma olin nagu jumal tänatud, et Peep su just ärkas ja süüa tahtis. Aga nüüd on siis see hetk, kus me paneme ilusesti spaariided selga ja lähme mõinnatama. Issi näeb ka esimest korda Peepsud siis ujumas, sest tema ei ole ju ujumistreenidega meiega kaasas olnud. Nii et lähme vaatame, kuidas meil see õnnestub. Spaatiir on meil nüüd käidud. Ütleme nii, et kahe poole kuuse jaoks on vist natukene ikkagi liiga suur ja mürarikas veel, et ta nii hullult vabaks ei lasnud ennast, nagu siis, kui me ujumistrennis käime. Aga oli ikka tore, jah? Oli ikka tore! Ta on nüüd ilusasti sisse pakitud, et oleks hea sosju, sest me hakkame kodupoole liikuma ja siis ikka muud ei olegi meil täna otsaselt plaanis, et lähme vanema ja vanaisa juurde. Saame süüa seal, saame jutustada natukene.
ja siis ongi meil pühapäev läbi ja nädalavahetus lõppenud, nii et siinkohal tõmban ka vlogi kokku ja näeme teiega juba varsti. Tšau! Rose colored glasses do wonders to a spa.